yonke kwela khayana kwaMthabela. Umama ebethobekile ebecaca okokuba wakhuliswa ligcinakazi uphuma ezandleni zikaMamgcina ndingamgcina mna ndendelo kajola kwamna njengumamgcina. Umama ebecaca okokuba uphuma kwizandla zentombi yakwagcina izandla ezishushu ezikwazi ukuba umuntu zimbone. Sabona ke umama Nomthunzi okokuba uphuma kwezo zandla. Ibingumama abakhozi bafethu na umzi waseMarheni ngumzi oceda ubungqingqa bengena lo mzi wonke phaya ebukhosini bawo ungena ugcwala uthi khu sibe ngabancinci bona kunamayirha. Ndibulela iimfundiso zakho Jolakazi, isingathi abashekileyo zebangazilahli zesingathi ngokusweleka kukamama uNomthunzi kuthi kanti kuzawuphela ubuhlobo kuthi ingathi kanti beniqhutywa nguye bethu na. Salibulela izandla zala mama. Ziyazwini lakho mama elithetha ngokukhulu elithetha ngomama owayeshiywe ngumlingani wakhe wathi ngewathi komolokazana bakhe washiywa ngabangaba ngonyana bakhe washiywa yiyo yonke into wathi komolokazana bakhe lowo nalowo makahambe. Wathi yena ngenxa beyeyazi okokuba ungathi ungene funeka ubunguye emzini funeka uyazi ukuba noba sekunjani ungahambi ungathi sa. Wathi mna ndawuthi vu apho uyawuthi vu khona izihlobo zakhe yaba zihlobo zam nam utsho kumazala wakhe. Elo lizwi libhekisa kulo mama ngoba imbali yalo mama sayiva okokuba benyamezele enyamezele ebunzimeni enyamezele ekhulisa abantwana enyuka sehla ecela umama wayishiwo ngumyeni wakhe. Siyambulela bethu nani umama Nomthunzi ngemisebenzi yakhe emihle eye wasibonisa yona. Silapha nje nathi sisuke kwela cala size ngokunxa imisebenzi esibebe simvile impilo yakhe mane sithi intombazana simane sibuza ubunjani emane emchaza sathe sava ke ngokuswelekile nam ndiyayishinda bethu nenkosi. Ndicinga umama wasiphelele nkosi kangaka. Ndibulise omama bonke, ndibulise umzi wasimayirheni so izalamane sabachaza ngelihle igama lenkosi yami ngeyesu Kristu. Xa sizokhosa ishefu emhlophe sisithi wuntu sisiNomthunzi silapha nje kungenxa yakho, kungenxa yemisebenzi yakho emihle. Ngoku sizophakamisa ishefu emhlophe sisithi ugqatha uhlezi. Ngoku kufanele sisithaba sithi hamba gorhandini lakaThixo uzuthandaze ungaphezi uhlale kumoya ngoYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Ngibuse ngodateko lizwi lethu lokuncama elikule ncwadi kaRute sahluko sesithathu ivesi ye-12 apho ithi ewe ndinguye umkhululi kodwa ukhona umkhululi oyena usondeleyo kuwe esizipambe apho ntambo sethu tata asiso sesivala nje kodata bam
Laba futhi Nkosi yethu Jesu Kristu uthando lukaThixo lubuzwe nomoya oyingcwele kumahlamvu phumule kuthi sonke ngoku naphakade amen. Enkosi bomama siyabulela kakhulu inkonzo ebalulekileyo, inkonzo egabisa igcawu, inkonzo enika amandla kulo msebenzi sizawuqala ngoku. Siyabulela kakhulu nokuthi ngosawungena sekuxhambile. Enkosi kakhulu ngoku inkosi bomama ya bonke bethu ke siza kuqalisa amathuba semke kakhulu. Sathi xa phuma ngoba ngicela ifamily isondeze ibox ngaphambili kakuvume ke Thixo unilanga lethu ngeba abanayo abamngele baphezulu abemiyo phambi kwayo ityolekulu itivesi yokugqibela thina ndingema nam nabo abo bantu abangcwele dumisa inkosi lengubana ayinyweba
Thixo uyise, Thixo unyana, Thixo moya wethu, Thixo ozithathu enguThixo emnye. Ngeli thuba lilodwa Thixo wethu sikhothama phambi komso. Sisondela Thixo wethu ngabanye inhliziyo zingamashukulu. Xa uthe ngikuleyo ngexesha lakho elifanelekileyo kuwe ayibize nangasentlalo isishiya thina ngabanye Thixo wethu kuba sisamuka Thixo. Xa ngoku Thixo wethu uqalisa lo msebenzi simeme umthwa bakho phakathi kwethu uba besiyonqwele nguwe osisiqalo sesibuso. Khonto sinokuyenza malusoyingcwele ngaphandle khokela ke misiyonke thabathi ndaba wona lo msebenzi uzaqhutywa ngabantwana bakho. Phefumlela Thixo wethu khona ukuze misiyonqwele uthi konke oza kwenzeka Thixo namceba nabaza kuthetha misiyolungileyo ibe koko misiyonqwele kuvela kuqasa. Sive wena Thixo wethu uthetha ngabo singaboni bona Thixo. Sithembe wena Thixo wethu masingaze siphele. Xa misiyonqwele xesha elilodwa bantwana belikhaya xa misiyonqwele selelele ngomhlaba ezaphuma misiyolungileyo abheke enkundleni. Khokela Thixo lamandla walungisa abantwana bakho bangabinako ukuzenzakalisa. Balithemba kubo Thixo wethu, balithemba masonqwele ba wena misiyolungileyo siyazi ukonke usesandleni sakho. Siyacela sikumele ukuthabatha indawo ngawo nalo mzuzu ngaye uYesu Kristu uSifu. Ngoku bethu ke lake ndinezele ngoku ifemeli ithuba layo ngoku yenza amazwi asani okanye ke azawuthini okanye siyobonela aphandle ngabo kangamboni okanye azawuthini na kwenzela uba singahambi
enkosi malunga nala nyoba bendike ndathetha ngayo cela uba siyibekele emva kwentshumayelo kuzophela esikhalo soba andimbonanga xa sebekhona bonke emva kwentshumayelo sabonisana father. Siyabulela kakhulu. Ngoku bethu ke saphuma amazwi esamkhupha ngawo andibheka sahluko kodwa akuncwadi kaJohane. Isahluko sona ke sesaba umfundisi. Mina nje ngizawubeka nje ndizawuthi nje phemela sekhaya. Dyamba. Oh. Dyamba. Hayi. Nani mfundisi. Ichole ngoku. Ndiyakudingisela. Phemela sekhaya. Kuze apho mna ndiyakhona. Nibe lapho nani. Nakwenza amazwi endimkhupha ngawo. Uthi xa ezakuphuma. Mayikha. Nani mampondomise. Uthi inhliziyo zenu. Xa nizandikhupha mazingakhathazeki. Uthi kuphela nje. Kholwani. Apha kum ikhona nakuThixo. Ngoba endlini kaBawuthi nithi indawo zokuhlala. Uthi kuba bengenjalo ngeza ndikuxelela ndihamba kwezohlelo zethu. Saphuma bethu. Saphuma ndacela bethu ke ikwayela izakuphuma njengesiqhelo ngosenyana. Awusilamali. Ya sampheleka emveni kwekwayela ke kuyalandela ke abashumayeli. Ya emva kwabashumayeli ke nabanye abantu ke kuzolandela ke ifemeli njengoba nomsini. Bakhohleleyo asekuseni bawo. Oh, uyingcwele. Ukholwayo kum nakuba efile wodwa ubomi. Nosukuba esidla ubomi ekholwa kum akasayi kuzafe. Komhlaba naxesha ikweni emva kwentozi yam sekubhuthiswe umzimba lo ndothi noko enyameni yam ndimbone uThixo ndiyakumbona namehlo wam ayakumkhangela ingemhle umbi. Yehova ke obenikile imawukelo thabathileyo samandla Yehova.
ngoku ndivuma le ngoma esalungiswa kokuba singene kakuhle siphelele sihlale. Ngoku ndiyabona ke nazi le family ngoku engathi seyilungile. Ngoku ke naku ke noba wethu uba umfundisi. Ngoku ndizawunikezela kuwe bamfundisi, uba umfundisi athathe ke umsebenzi wakhe ngoku xa sawuqala le inkonzo nkosikazi. Sotazi njengexa litsalela emfuleni wamanzi wenje njalo umphefumulo wami utsalela kuwe Thixo. Mandicele ke sivume unkunye le nkomo xa singena kule nkonzo yalo mama wokugqibela, umama Nomthunzi. 3:26 3:26 akuhlanga lungehlanga dade nani bazalwane, lo muntu oshiyileyo nguye ogodukileyo. Akuhlanga lungehlanga yonwabani lusatshana nezilungiselo kwenu xa nibizelwa kowenu. Akuhlanga lungehlanga kunje kuzo zonke iintlanga, kungumthetho ubhaliwe sesigqibo sigqityiwe. Akuhlanga lungehlanga qala noko bazalwane, ngamano uThixo anibophe thuthuzelekani ngoko. Akuhlanga lungehlanga noko ngathi kubuhlungu lo mmiselo uqondini, lo mmiselo uqheleni. Akuhlanga
ndithandaze egameni loyise nasegameni lonyana nasegameni lomoya oyingcwele. Wena Thixo udume ngokulunga. Nansi le nhlangano kusasa nje lulamalexolo. Ubekile obekileyo kodwa isikhe yokugqibela yenziwe nguwe. Yolo nto Thixo lokuleyo umculo mawesile u14 uthi wena Thixo akunasiqalo, wena Thixo akunangqibeko. Silapha ke lulamalexolo sizothi bonke uThixo akekho uThixo njengabo. Ngena nathi ke Thixo lokuleyo xa sizawuqala lo msebenzi wanamhlanje. Naba abantwana basemayirheni, nazi izizalo nezasemayirheni, zonke bethu nasebukhweni basemayirheni, nasebukhosini, wonke umuntu okhothi kulungileyo uzogcwala emsaneni. Xa besilele Thixo lokuleyo phezulu, besingumfuziselo wabantu abangasaphiliyo. Kodwa wena Thixo ngeemfefe zakho wenze ngenceba, wathi nina sele nizimisele umnyango ngene emcimini wakwaShude, phapha manje nivuke nokugcwala bemsalweni. Yanathi ke Thixo nabo nyangonhle, nasi ikwari, nabo mama, nazi izithethe Thixo lezawuthetha ngomama walapha namhlanje. Yanto siyifuna uThixo zebathethe bophele ngenxa yokuqiniswa kwethu lokuleyo. Siyazi Thixo amadolo agevegeve. Yosibulele Thixo khawuzame ukusomeleza xa sisonke bantwana bakwaShude nefemini wonke umuntu osondeleyo. Yenza Thixo lokuthandaza nokucela kwethu Yesu Kristu uNkulunkulu wethu. Amen. Bawo wethu osezulwini mali kwalewo Lingahlalanga phansi Nkosi yami bondithanda ekulahlekeni kwami Nkosi yami manolanda futhi emkhondweni wami ndafunyana Nkosi yami 227 Nkosi yami
Tata umbaba makasenzele isifundo Masifumaneni isifundo sokuqala kwincwadi yendumiso zikaDavide amashumi ke alithoba akananto umthandazo kaMoses. Nkosi wabala ikhaya lethu kwisizukulwana ngesizukulwana singekazalwa intaba ungekadala umhlaba kwanelizwe kwangona phakade kude kube unaphakade wena ukuthixo uyamguqulela entshabalalweni umuntu uthi buyelani bonyana babantu ngokuba ebusweni bakho iwaka leminyaka linjengemini yayizolo xa igqithileyo nanjengomlindo ebusuku uyabakhukhulisa abanjengobuthongo kusasa banjengengca ehlumayo kusasa iyatyatyamba ihlume ngokuhlwa iyasikwa ibune ngokuba sigqitywa ngengqumbo yakho siyakhwankqiswa ngomsindo wakho kodakalo zethu sibekile phambi kobuso bakho nezono zethu ezifihlakeleyo usibekile kukhanyeni kobuso bakho ngokuba yonke imihla yethu idlule emsindweni wakho siyagqiba iminyaka yethu njengembali imihla yeminyaka yethu iminyaka ema-70 naxa ithi ngenxa yokomelela ibe iminyaka ema-80 amandla ayo kabunzima nabubi noko ngokuba sinqanyulwa kamsinya size sibaleke kubani na owazi amandla engqumbo yakho nomsindo wakho ngokoyikeka kwakho sazise ukubala imihla yethu ukuze sizuze inhliziyo elumkileyo buya Yehova ngoba kade kangakanani na ube nosizi phezu kwezicaka zethu sikholise kusasa ngobubele bakho size sigcobe sivuye yonke imihla yethu sivuyise njengokwemihla obusibandezela ngayo njengokweminyaka sabe sibona ububi ngayo makubonakale izenzo zakho esicakeni sakho nobungcolisa bakho kubantwana bakho mabuthi ubuhle bukaYehova uThixo wethu bube phezu kwethu nomsebenzi wezandla zethu uqinise phezu kwethu ewe umsebenzi wezandla zethu uqinise udumiso malubekho kuye uyise nakuye unyana Enkosi ke lihlale phansi sifumane ifundo sesibini incwadi baseKorinto page 289 kula macolo wethu. Koko uya kuthini na umntu bothini na abafileyo kuvuka kananjalo boza ngamzimba mni na sidenge loo nto uyihlwayelayo wena ayenziwa imile ukuba ayithanga ife. Loo nto uyihlwayelayo uwakuhlwayeli eso sibili siya kuba kho konke uhlwayela ukhozo lo lulodwa kungabi lolongqolowa mhlawumbi lolwenye nezinye imbewu kodwa uThixo yena unika kulo isibili nje ngokuba ethandile nakuzo zonke imbewu ngazinye ezo izibili yonke inyama ayinyamanye enye inyama yomntu enye inyama yenkomo enye yeyentlanzi enye yeyentaba kukho kanjalo imizimba yasezulwini nemizimba yasemhlabeni koko ubungcwalisa beyasezulwini buyinto eyodwa no bebasemhlabeni buyinto eyodwa kukho obunye ubungcwalisa belanga nobunye ubungcwalisa benyanga nobunye ubungcwalisa beenkwenkwezi ngokuba inkwenkwezi isahluka kwenye inkwenkwezi ngobungcwalisa kube kananjalo nokuvuka kwabafileyo uyakuhlwayela ekuboleni uyakuvuswa ekungaboleni uyakuhlwayela ebudelelekeni
uya kuvuswa ebungcwaliseni, uya kuhlwayela ebuthathakeni, uya kuvuswa emandleni, uya kuhlwayelwa uya kuhlayelwa ungumzimba ongomphefumlo, uya kuvuswa ungumzimba ongowemoya. Nqanda, kukho umzimba ongomphefumlo, kukho nomzimba ongowomoya. Kananjalo ke kubhaliwe kwathiwa owokuqala umntu uAdam waba ndiyaxolisa Nkosi, inoba ngumntu lo ofumene ifowuni komnye umntu, ngoba ke ngomgqibelo nangecawe andifonele, ile nto ndingayihoyiyo ndingayivali noyivali. Ndiyaxolisa kakhulu, rhamente kaThixo Mongameli. Kananjalo nokuba suthiwani na umfanekiso womzimba, siwuthwala nomfanekiso ongowasezulwini, kodwa oku kuya kutsho, bazalwane, ukuba yona inyama negazi ayingelidli ilifa lokungaboli. Bonani ke, ndiyanixelela imfihlelo, anisayi kulala kufa, asisayi kulala kufa sonke, kodwa siya kuguqulwa sonke ngesiqupho, ngephanyazo, ngexilongo lokugqibela, ngokuba ixilongo liya kuhlokoma, bavuke abafileyo bengenakonakala, nathi siya kuguqulwa. Ngokuba okubolayo kufanele ukungaboli, ukungaboli kufanele ukuba kwambethe ukungafi. Xa ke oko kubolayo kwambatha ukungaboli, xa oko kwafayo kwambatha ungafi, kuya kuza kwenzeke elo lizwi libhalweyo kukuthi ukufa kugqityelwe eloyisweni. Luphina ke kufa uloyiso lwakho, luphina ke Hadesi uloyiso lwakho. Kaloku ulwamvila lokufa sisono, namandla esono kumthetho. Makubulelwe kuThixo osinika uloyiso ngayo iNkosi yethu uYesu Kristu. Ngoko ke bazalwane bam abathandweyo, yabonani, qinani, ningenakushukunyiswa, nikholoswa ekwandani emzimbeni nenkosi ngamaxesha onke, nisazi nje ukuba umzamo wenu awuyiyo into engeyonto enkosini. Eli lilizwi lenkosi yanga inkosi yoxolo, ingawasikelela amazwi athambisana njengokude naphakade. Amen. Udumiso kwise nakuye unyanana. Enkosi ke, ndicinga ukuba mandenze ilizwi elithi iCOVID ayikapheli, kodwa kumaxa iqalileyo. Ngoku ndilungiselela ngokuthi noba siyacula, noba senza ntoni, simjonge. Ndirhalela uba mntanam sisuke esisitulo sakho, uhlale kulaa ndawo inalaa mpahla, laa mpahla ize ngafa. Kaloku asizingomva komfundisi, siyayazi loo nto nasecaweni. Kufuneka izinto ke sizithethe sisekho, uThixo ngekasikhothamisi. Lo gama sisekho, sizahlele sifundisa, sibonisa. iCOVID ke ayikapheli, silungiselela ngokuthi noba siyavuma
sivume simjonga utata xa emisayo. Apha ke sinamaculo amandi kakhulu ewisile engathi ungayeki, kodwa uzawunika utata ixesha laloo nto. Kodwa ngoku ke mandiyinivise le nkonzo katata uFaleni. Niyayithanda mos ne? Ya, sibize yena ndenzela uba ke utata uzayilungisa yonke into yakhe. Niyayazi laa ngoma ithi wazidala into zonke, ilaa ngoma ye-16 ne? Ya, ndicela ke nivume kakuhle ke niyicule ngokwenu ngokuba ive isuka apha kuni. Utata ke ndenzela uba niyonwabele ukwenzela uba nabantu abazawuthetha bezawulungiswa ngutata bathi xa befika apho utata besehamba lula yena, ningathi nifuna ucula kakhulu. Enkosi. Wazidala Sile kodini yanga ndikusibalo wakho. Swine. Ndikusibalo wakho. Ndikusibalo wakho. Ndikusibalo wakho. Laat full. Ha, sek. Awuphela incasa uhlamboko nje. Phakathi kwethu bawuvangeli ubizwa manyano ni-giftas one heart bonke bethu oomama nootata bonke abakhoyo emnqubeni mvaba ngemvaba ezilapha namhlanje ndiyambulisa ngegama lenkosi yesu Kristu, amen. Ya konke bethu ke sizawungena sikhawulezile kwinkonzo ke ngoku yezithethe apha ke njengoba sibona maze akubhalwanga efama ngoku sizawuthi ndibiza ubani ozasifundela emafundishweni. So ke ngoku akubhalwanga ngokolo hlobo qha nje ke ngoku kuthiwa ke bakhona abantu abazawuthetha. Ngoku ndizawunikezela ke elo thuba ke ngoku le-audition kwabo bantu ke bathathu ke abazawucacisa ke ngayo. Enkosi awuvume ke.
Bawethu masiphakameni sinike imbeko siphulaphule nangamagqabantshintshi ngobomi bukaNomazwi Leticia Nomthunzi Shude. uNomazwi Leticia Nomthunzi Shude wazalwa ngomhla wesi-7 kwinyanga kaMatshi kwinyaka ka-1955 ezalelwa kwilali yaseThembelihle kwalapha eLuphaphasi. Uzalwa ngumama wakhe uNokuthetha Ngcukaithobi, iphelo likatata uLitholi Ngcukaithobi nomama uNoesena Ngcukaithobi. Uzala nabantakwabo ababini, ngelishwa omnye akasekho. uNomazwi ukhuliswe ngumama uNosapho notata uNambuza Ngcukaithobi ongumalume wakhe. Uye wafunda amabanga akhe aphantsi kwisikolo sase-Aphandwana JSS. Emva koko wabonwa lisoka laseLuphaphasi umthetheleli Shude. Baze balizwa ngabantwana 4, iintombi ezintathu nendodana enye. Ngenxa yobude bendlela uye wayokuxelengela inyama kwelaseKapa ngenjongo zokufundisa abantwana. Kwade kwafika ixesha lomhlalaphantsi wabuyela ekhaya. Uye wasutywa kukufa emva kwengulo ende. Ushiya ngasemva abantwana bakhe 4, abazukulwana abasi-7, umntakwabo omnye, abazala bakhe, oobhuti bakhe, indodakazi yakhe, abaninawekazi bakhe, oomolokazana kunye nabatshana bakhe. Lala ngoxolo Dosini, Jolinkomo, Manqabashe, sohlala sikukhumbula. NgoKrestu iNkosi yethu. Amen. Ya, hayike. Ngoku bethu sizakhawuleza kakhulu. Sawuxola bethu nanjengoba sesivile uba akukuhlanga phandle apha. Sizawukhawuleza kakhulu ngoku. Sizawungena kwiinkonzo, sizawubiza istate. Ndizakwenza okanye into engaqhelekanga. Ngokwale meko ke ikhoyo siphila phantsi kwayo. Ya, sizawubiza izithethe zibe 3. Sizaba nesicelo ngoba mose abantu bazothetha mose apha ngalo mama. Sizawubiza ezithethe sizawucela, ndiyacela uba sezinyuke ngexesha elinye ezo 3 ukwenzela bethu ukonga ixesha karhulumente. Isithethe sekhaya uthi Shude noMrs Mawela bazawuza bobabini. Isithethi sakowabo nguKatobi ubani? Enkosi. Isithethi sobumelwane Cewu. Ndifuna ke aba bantu bobathathu sibaphakamise ngengoma. Ndiyacela beze bobathathu. Uzawuthetha omnye athethe omnye athethe. Kodwa ke xa sibathoba asizubathoba ngangoma. Kanti baphakamise kwayara. Beze bobathathu ndiyacela bethu. Ixesha limke kakhulu. Yesu wena ungumhlobo, umhlobo Oh,
Mandibulise kutata umongameli nomama umongamelikazi bengekho. Ndibulise utata umfundisi nomama umfundisikazi. Ndibulise bonke otata abangabafundisi bemva bangemva abakhoyo. Ndibulise otata abashumayeli. Ndibulise utata umvangeli. Ndibulise igosa lesekethe. Ndibulise otata amadodana. Omama bangolwesine bemva bangemvaba. Ndibulise abahlali baseliphaphasi. Ndibulise iindwendwe ezikhoyo phakathi kwethu nabakhozi ndibaquka apho. Ngelihle igama lenkosi yethu uYesu Kristu. Ndizawuthetha ngosisi Nomthunzi. Inkulu yelikhaya esivile mos okokuba unguNkosi wathathwa ngumyirha umthetheli igama. Oyinkulu yalapha ekhaya. Inkulu katata uChoba, utata uMakhwenkwe, utata uLizo, utata uLawrence Shude, nomama uNomvuzo, no-Orange, u-Ori, uWinifred Shude oyintombi yakwaMbali. So ndizawuthetha ke ngalo molokazana wabo owathi wafika apha ekhaya ezokuba ngunkosikazi. Ndizawuthetha ngenkosikazi. Ndicela umbiza ngohlobo bendimbiza ngalo. Bendingamdeleli. Ibikukumthanda ndimteketisa. Bendisithi Nomthunzi, ndisithi Thunzilele, ndithi Thunzi, ndibimonwabisa loo nto. Usisi Nomthunzi wafika ke apha ekhaya wangumzali. Wafika sibancinci kakhulu thina apha ekhaya. Sonke nobhuti ababam ndibalekelayo. Wafika wangumzali. Usisi Nomthunzi wafika umama besaphila abazali but wangena twatse ezinyaweni zikaNo-Orange. Apha ekhaya zange afike usisi Nomthunzi abe ngomnye umuntu. Wafika wangumntu walapha. Kunjalo nje wenza yonke into enziwa apha mos xa usisiwa emzini kuthiwa ubufike uqatyelwa imfene qabela imfene. So usisi Nomthunzi wazeka mzekweni. Wafika wangumzali usikhulisile thina njengoba ndithe ufike sibancinci apha ekhaya. Usikhulisile esinqwanqwada ebengalindi uba uOri athi nathi samhlonipha ngoba naye wayesihloniphile. Zange ndimbone umuntu usisi Nomthunzi enomsindo. Uyabona laa nto ufika abantwana basemzini mhlawumbi bebancinci ufumanisa uba uzawuthatha ama-advantage. Usisi zange ayithathe loo advantage apha ekhaya. Usisi kangangoba mna zange andibize ngegama, ndiyi-last born mna apha ekhaya, zange andibize ngegama. Oko wathi sno. So ibingumntu obenontlonipho usisi. Usisi Nomthunzi ebenothando. Apha ekhaya zange kwakungamosi kwaku-Ori. Kwakusoloko kunabantu. Senze uba kwakungenwa. So akathanga ke ngoku uOri awungabikho uNomthunzi akwangenwa apha. Bindlezana le ibinebelelide elingancancisanga thina kuphela apha ekhaya nabantwana balo, elincancise izizwe. Kangangokuba ndike ndaya ngenye igame njengoba beke kwatshiwo kwathiwa ebeke waseKapa. Wandibiza uba makhe nditsibe eKapa khe ndiyobabona nje. Kwakugcwala kwasisi Nomthunzi kwaseKapa. Kwakungagcwali ngabantwana bethu kuphela. Abantwana bethu apha thina apha ekhaya bilikhaya labo eKapa njengoba ebenendlu eKapa. Ndafika nangoku bakhona apha abantwana abazelwe ngusisi Nomthunzi kwela Kapa abathe UDAP sisoze kaloku ngosingona thika ngomama Nomthunzi ebenebele elide enqwanqwada ebantwaneni babantu. Usisi Nomthunzi ebenenhlonipho ke besenditshilo ebekhuthele ke usisi Nomthunzi ebekwayiyo indoda apha ekhaya. Usisi Nomthunzi icango elonakeleyo ebengonqeni ulilungisa. Wayesenga sasisityamasi asengwe ngokwanguye. Inkomo wayeguqa apha phantsi kwayo usisi Nomthunzi esenga apha ekhaya. Andizuba kuhamba kakhulu kuba ke nyani ke ixesha alikho but
apha nalapha ekuhlaleni akakho umuntu owake wangena apha ekhaya waphuma engakhange aphunge okanye afumane into esiwa phantsi kwempumlo. Ibingumuntu obenobubele kakhulu and bethanda ukuba kusoloko konwatyiwe ngumuntu wonke, bengayifuni into embi, ebengasoze uthi noba uyakunqwanqwada ufike ethethela phezulu, ebethethela phantsi usisi Nomthunzi. Thina apha ekhaya sifundiswe ngusisi Nomthunzi. Ukufundiswa ngusisi Nomthunzi ke ndithetha esikolweni. Siyawuphela kula mabanga siphele kuwo apha ekhaya ngemali yomyeni wakhe. Ebengathi imali yomyeni wam lo ovyokazi aba besebancinci uqale ukufundisa apha kuthi sazizo ezi zinto sizizo ngenxa kasisi Nomthunzi. Ebesithi ubhuti wayesebenza ezimayini, ebesithi ubhuti ubuthumele imali izayopetsha esikolweni kuyobhatalwa i-boarding fee, izayopetsha ithenge ukubona uba akanazihlangu, kubona uba utheni. Ebengathi yimali yomyeni wam okanye yimali yabantwana bam. Thina sikhuliswe ngusisi Nomthunzi. Wathi nangeli xesha sengekho usisi Nomthunzi wayesiphethe ngamazinyo njengabantwana bakhe ngoba ebebaphethe ngamazinyo. Wathi kuba uThixo ungumncedi, sakhula nabantwana bakhula sangaba bantu singabo. Andizuwenza made ke, ndizawucela umnta kwethu nje aqhoboshe indawo endingakhange ndifike kuyo. Enkosi. Andubasabulisa sigqityiwe. Ugqityiwe njalo nje nothetha. Mna ndifuna ufaka nje signature. Abashumayeli nomama ndike ndibeke indlebe xa ndidlula phambi kwestrato bethuthuzela. Kodwa banegama bathi xa bethetha bathi uyehova akathathi into angashiyi. Ndifuna ukuthi lo mama uthetha ngayo ibesisikhukhu kasisi, besitweza amaphiko, sifihlo usapho lwaso. Ebengumama lo, ebengengokulo mama uvula indlebe apha esitratweni usisi Nomthunzi. Ibilihombeni ndimazi kakuhle, ufike nyani sisabancane wasikhulisa. Ndimthanda kakuhle ke nengqeqesho yakhe, belulamile, ingumama ekhaya. Ubengarhawuli iinkawu ziyawusela emlanjeni. Ndifuna ukuthetha ngalo mama, ndibuhlungu nangoku uba kushota ixesha. Into undorobhile udadewethu utsibile phambi kwam, wasinca ngashiyeka mna nento engekho. Ndifuna ukuthi ibingumama lo, kodwa ke sawuncamela kuye. Nangoku sijongile ukumkakasa uMthunzi. Eli khaya linje ngusi Nomthunzi. Bendisithi noba ndisuka ngaphaya ndiqale ndimthinde apha kumakhala ekhukhwini indibethe network, ndisuke phaa ndizokufika apha ekhaya. Xa ndifika kuTshixini kuthi umama Nomthunzi usemthandazweni komama okanye usemanyaneni. Ndimke ndikhubekile ngalo mama, ndihambe kodwa sawudibana yabuya inetwork sendingapha kundonga. Ndifuna ukuthi ibingumama lo bizinto zonke apha kuthi. Nanamhlanje ke bathi ke abantu xa ndithi silahlekele bathi hayi anilahlekelwanga, kodwa ndikamboni mna ozawungena kule ndawo yakho. Ndiyawenza akakabikho nangoku. Enkosi tata, ndiyabulela. Umpala lesecond uba umfundisi umama mongamelikazi utata umfundisi okhoyo phakathi kwethu nenkosikazi yakhe, uba umvangeli wethu, abafundisi bonke bemva bangemvaba abakhoyo namhlanje,
kulo msitho kasisi Nomthunzi. Abashumayeli bonke, amadodana onke, omama bomthandazo bonke ngokwe-executive zabo, iintombi zomanyano, intombi zangoLwesithathu, igildi yasekhaya, one heart, one way. Obawu bonke abakule tente namhlanje, noomama, iintsika zamakhaya, ulutsha lwasekhaya, abantwana abancinane, mandibulise ngekaYesu Kristu igama. Amen. Amen. Ndiza kuthetha ngommelwane wam, umama uNomthunzi, uthunzelele. Esisitsho xa simteketisa kule ngingqi, umama ebethethela phantsi, umama bengenangxolo, kodwa uhlala nabantwana, umama ebenothando, ummelwane, umama, le nto kuthiwa ngumama, bengumama umama uNomthunzi, nothi umamana, umama, umama bezivula izandla, umama ebeyithanda into entle, engayithandeli yena, eyithandela nommelwane. Zininzi izinto esizifundileyo kumama uNomthunzi sazenza kule ngingqi njengabamelwane.